Sakyan mo, sakyan. Upo ka, upo. Upo dyan, upo. Yan, sige. Oo. Upo, upo kasi, upo. Upo. Upo kasi nakatayo ka kasi dyan eh. Yan, ganyan, upo. Ate, ata, ata. Oh, ikot din, ikot din, ikot, ikot, dito, dito, dito. Dito, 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 ikot din, ikot din. Yan, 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 yan. Dito, kaya mama, upo. Upo dyan, upo. Yan, upo. Sige, andar, sige, go. Tara. Dito, dito, dali. Ikot mo, ikot. Yan. Oh. Dito. Dito na. Ay. Yan, napataas yung upuan. Sige, practice ka lang. Practice ka lang muna. Practice. Ah. Ikot dun kay mama. Dali, ikot dun kay mama. Dali. Dito, halika, dito. Nakatayo. Ayaw mo. Upo ka kasi, upo. Yan. Upo. O, di. Diyan, ito pa. Lakad mo yung paa mo. Oh, stop. Oh, nako, inana pa yung tansan. Sinipa pa yung tansan. Nakaharang to eh. Dito. Huwag mo na, pabayaan mo na yung tansan. O, tara, halika dito. Dito. Halika dito. Dito. Upo ka kasi. Upo. Yan. O, andar, lakad. Andar, halika. Wheel on the bus mo na, wheel on the bus. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The people on the bus go up and down, up and down, up and down. The doors on the bus goes open and shut, open and shut, open and shut. The baby on the bus say wow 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 wow.